Dubna luar biasa Nabi geutanyoe. Nabi Adam manusia pertama geupeugah lé Allah. Bahasa ureuëng lawét nyoe number one. Nyan deungoe? Number one. Bahasa Arab? Bahasa Arab? Ah, wahé ni. Ya kan? Wahid. Malam nyoe sebenarnya nyang cocok peugah haba inoe kon Abdul Wahid, Abdus Somad. Ya kan? Tapi nyang trok Abdul Wahid. Memang meunyoe taeu kelebihan Abdul Wahid ngon Abdul Somad, beda usaha. Beda-beda tipis. Tapi tipis lagée tujoh lapéh langét. Abdul Wahid na lam Quran peue hana? Ilahukum ilahu wahid. Lam ayat kursi. Awai meutuléh Abdul Wahid. Abdul Somad.